civil aviation flying. First of all, because it makes it easier for pilots to transition from one airplane to another in the same family. Second, Chapman, donc deux pilotes anglais à droite et à gauche et à droite. Et puis l'ingénieur d'essai en vol présent à bord de ce 318 était Eric Isors. Peter Chandler and Frank Chapman, assisted by the flight test engineer Eric Isors, demonstrating a high-angle sloped approach, 8 degrees approach by the A318 will allow it to get into some of the airports around the world that are not easy to get into because they are hidden behind mountains or other obstacles. The A318 is powered by two factory engines of 21,000 pounds of thrust each. It's designed for 107 passengers and is operated by a crew of 2. Et maintenant, depuis bien longtemps, depuis 50 ans au moins, le maestro est Thierry Bourget et avec eux ils ont Pascal Verneau, Stéphane Beau et Patrick Boucher. Voici un moment d'immense talent de pilote. Designed for 380 passengers and 3 classes for flying over distances up to 14,500 kilometers from stop Paris to Rio. What's remarkable about this aircraft is not just its performance, but this demonstration, one of the most beautiful demonstrations in the memory of aviators here, that stretch back many years. Claude Lelay, the maestro in the pilot seat, Thierry Bourget, the co-pilot, extracting elegance and grace from this enormous airliner in the confined space over the Paris AirShow. Le 340-600 a donc un fuselage débutant. Toutes les ailes d'Airbus, je le rappelle, ce sont des ailes anglaises. Les Anglais doivent avoir quelque chose avec l'aérodynamique, ils ont toujours réussi les voilures d'avion. Et les moteurs, eh bien, ce sont des Rolls-Royce 3500 de 25 tonnes 4 de poussière. Regardez la beauté de cette machine qui évolue à l'intérieur d'une véritable boîte à chaussures étriquée. C'est pas fait pour ça, un 3/4. Eh bien, ça reste à l'intérieur de cette boîte étriquée et ça habille le ciel de ces invraisemblables arabesques. Invraisemblables eu égard à son empreinte. As Bernard said, beauty flies on English wings. The A340-600 by Claude Lelay and Thierry Bourget, powered by another English company, Rolls-Royce. Rolls-Royce Trent 500 engines, each developing 56,000 pounds of thrust, giving this aircraft the ability to operate over ranges up to 8,000 kilometers. Et maintenant le forté, la finale de cette présentation, un passage très lent aux alentours de 220-230 km/h face au vent, donc visuellement c'est encore plus lent. À l'issue de ce passage, le 340 va cabrer et monter lentement comme en lévitation sur une pente extrêmement forte. Pour les pilotes parmi vous, je signale que malgré le fait que ce soit un avion à commande électrique, Claude Lelay pédale pas mal sur le palonnier pour bien aligner l'avion pendant la montée. Et à l'issue de cette montée invraisemblable, face à nous, il effectuera un accent circonflexe. Quelqu'un a appelé ça un vis standard, parce que ça commence comme une patte vis et puis arrivé en haut, on redescend vers le bas. Là, on voit bien. Remise de place. Turn to the left and Claude Lelay and Thierry Bourget will reach for the sky in the A340, climb to a peak, and then as all aviators they do need to bring themselves back to earth. The aircraft goes over the top from the peak at approximately 0.3 G. Undercarriage comes down, landing configuration prepared, and they come back to terminate their show. Et maintenant un bref moment d'apesanteur, 0,3 G, alors que Claude pousse
c'est que Thierry...